kita mulai. Halo teman-teman, kembali lagi. Ayo kita mulai. Nampaknya di sini lebih kacau tuh. Wah, wah. Kayaknya kita akan kalah. Kita keluar. Dengan apa ya? Aduh, kita malah crash. Tidak apa-apa. Yang penting kita mengejar lagi. Karena kita udah ngajak kita memakai ban medium. Overtaking saja tanpa dapat kontak dari tim, malah crash lagi. Apa ya? Apanya? Kita harus fokus. Ayo fokus. Fokus. Kita saya